De la Divina Comedia de Dante Alighieri, El Paraíso, Cántiga Tercera. Canto primero. Después de invocar a Apolo, describe el poeta cómo desde el paraíso terrenal se levantó hacia el primer cielo y cómo Beatriz respondió a algunas dudas que se le ocurrieron. De la gloria los orbes están llenos, del que todo lo mueve, y esa esplende en una parte más y en otra menos. Yo en el cielo, do más su luz se extiende, estuve, y cosas vi que revelarse nunca podrán por quien de allí desciende, porque nuestro intelecto al acercarse a lo que anhela más se engolfa tanto que en pos no puede la memoria alzarse. Mas cuantos a copiar del reino santo en mi mente tesoros he podido, ora han de ser materia de mi canto. Oh buen Apolo, el estro yo te pido que de la inspiración llenando el vaso merece el bien de tu laurel querido. Hasta aquí la una cima del Parnaso asaz me fue, las dos hoy necesita para acabar la empresa hollar mi paso. Con el fuego que hubiste mi alma agita cuando amarseas tu cólera irritada de los miembros la túnica le quita. Si me ayuda tu voz, virtud sagrada del imperio, a decir alto y benigno la sombra que en mi mente está grabada, ¿acaso el árbol de tu afecto signo sobre mi humilde sien los ramos venza de que tú y el asunto me haréis digno?